Birta kiri ponlong atingke kaddu kave rongsuri hinira pharu truck revenue circles long truck sikebra pho anabangke langke thesi parlopon etlo nona matlak ke thomra suri phoso se aratatum amethanga hemari che onangsi relief camp salongsi che pachong nangkoklo non an pharo phora phokebra isi relief camps an selampon etlo officials atuma hin pen ke pachini pona tengke vosika chiklo ni phai kretroxia ni setame langke thejok bangner ke babang photum apran na hok dunlo lapen lak ing ko rasir ke batum ke nonanta langke the ajosi dolang kachara hawar silchara rong sopia long setame langching pen voksi theklong lo Assam State Disaster Management Authority hin pen ang theke paklang pona tengki piningang bong bang pharoi sira phokebra sirkep aphai an langke thela pen longle kangle malong apran na hok ponlo laso long langke thelong apran ki dam veklaki bang thongkebra truck henlo langke thelong ki sungke pho puthak ang ton pen Clarda Kachini Ponji Aphan pura Union Home Minister hin pen kisik pon Inter-Ministerial Central Team ate IMCT atum Asamalong rialong kahumri padopon po laso long team hini thakpon dakpo Isia Banke Kachar Hailakandi lapen Karimganj along humri ponpo lapen Isia Banke Nalbari Bajali Kamrup lapen Morigao an kahumri padodampo Lason si Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Sitame Barak Velia long Nike Bangbong Phongke Thom an kahumri padodamlo Nonamad labang soki sung pen kapajok ponji aphan akinang sodnai ahormu hortar lapen ki choa son amung sitame paliponlo Lapen relief camp salong ke dodunde araratuma phan sitame ke rap ke pajir ponji aphan pura pharuki thomra truck kebra pho delivery point salong pensi relief materials ron ponlo Labang so lang ke thelong jesemet kisunge phodun ahawar lake Biswanath Bongaigaon Chirang Dhemaji Dhubri Dibrugarh Kamrup Kokrajhar Lakhimpur Morigao Sonitpur Tamulpur lapen Tinsukia henlo State Desk Report Karbi Anglong Live